Bonjour famille mio, bienvenue dans Haïti a brillé, Haïti a pleuvé campé. 40 jours la prière pour Haïti, pour restauration Haïti. Je dis à nous commencer semaine numéro 4. Unité parmi nations yo. Pendant n'a entré dans nouveau semaine ça, nous songer une vérité qui puissant avant nous faire partie une nation, une culture, on soit un groupe, langue, bon Dieu t'a créé nous toutes. Travail chapitre 17 enseigne nous bon Dieu c'est créateur tout peuple à toute nation. Même si nous sortis dans différentes origines, parler différentes langues, et puis vivre dans différentes parties dans le monde blanc, nous partager même l'humanité avec même créateur. Jodi a nous célébrer l'amour bon Dieu pour tout le monde. Nous prier pour Haïti, nous prier pour nation yo, et puis nous songer nous c'est une seule famille humaine en bas soin bon Dieu. En nous prier. Papa nous qui dans ciel là, nous honorer comme créateur tout le monde, accès toute nation yo. Merci pour et beauté, diversité qui gagne parmi culture yo, langue yo, ak peuple yo. Merci parce que chaque monde créé d'après image ou et puis ou remet yo en pile. Merci pour plan qu'on gagne pour uni moun à travers l'amour à grâce. Seigneur, nous embrasser désir ou gagner pour nous unité, respect et compréhension parmi pour moun ou aider ouais une lot gens ou ouais nous apprendre nous célébrer différence nous yo non pendant n'a reconnaître l'humanité nous partager ensemble. Aidez-nous. Aider Haïti, venu témoignage pour unité, compassion avec l'amour. Seigneur, bénis Haïti, et puis bénis nation yo. Aider moun traiter une l'autre avec dignité, gentillesse, avec respect. Aider moun traiter une l'autre, Seigneur, même gens t'a traité tête pas nous. Renforcer relations parmi famille, communauté yo, à culture yo. Craser barrières, préjugés, raïssements et division avec mauvaise compréhension. Aider nous vivre comme monde qui a bâti la paix, ak monde qui a bâti pont dans kay nou yo, communauté yo, l'église yo, institution yo, c'est avec la nation. Nous prions pour Haïtiens yo à travers le monde, que yo vivent comme ambassadeurs la foi, espoir, compassion et unité n'importe côté à vivre. Renforcer lien qui gagne entre Haïti et diaspora li, yo. Aider Haïtiens yo travail ensemble pour bien génération k'ap vini yo. Que Haïti reconnaître pour l'amour, résilience, générosité, créativité, intelligence avec la foi. Que l'amour unit cœur yo à travers chaque génération, à travers chaque communauté. Et Seigneur, nous demandons pardon oui, pour préjuger nous yo, division, indifférence, orgueil, jugement, mauvais traitement nous yo, Seigneur, avec égoïsme nous yo. Pardonnez-nous. Là, nous pas remet l'autre moun jan ou remet nous. Je dis à la guerre rancune, amertume, peur, mauvaise compréhension, mauvais traitement, tout l'esprit division en main, Seigneur. Après nous marcher dans l'amour avec humilité. Seigneur, nous mettons confiance nous dans vous parce que plan pour Haïti et pour nation yo bral accompli. Merci parce que royaume gen là dans le monde qui sorti dans chaque branche famille, chaque langue, à chaque nation. Amen. Nous réjouis parce que nous connaissons l'amour, il veut joindre tout le monde. Et puis plan pour l'humanité, son bon plan. Merci parce que vous faites nous une seule famille en bas soin. Nous déclarer Haïti uni dans l'amour. Chaque monde créé d'après image bon Dieu. L'amour bon Dieu a guéri toute division nous yo. Respect et compréhension a grandi parmi nous. Haïti bral une bénédiction pour nation yo.
Haïtiens à travers le monde ap ambassadeur pour la foi, espoir, avec unité. L'amour nous ap dépassé division yo. Génération k'ap vini yo bral marcher dans unité avec objectif. Royaume mon Dieu ap avancé à travers toute la terre. Dans nom puissant Jésus-Christ nous prier. À partir d'un seul monde, ni fait toute nation yo pour yo vivre sous la terre. Travail chapitre 17 verset 26. Merci parce que nous t'ai participé dans 22e jour dans Haïti à prier. Haïti a levé campé. Jusqu'à demain, Dieu voulant, continuez prier avec confiance, continuez croire avec tout cœur, et puis continuez briller avec force, bon Dieu, baou. Haïti a prié, Haïti a levé campé, bon Dieu a dirigé. Nous avancer, sortir dans grâce pour arriver dans plus grande gloire, bon Dieu. Good morning and bonjour, famille mio. Welcome to Haiti Prays and Rises, 40 days of prayer for Haiti's restoration. Today we begin week 4, unity among all of us. As we enter this new week, we are reminded of a powerful truth. Before we belong to a nation, a culture, or a language group, we are all created by the same King God. Acts chapter 17 teaches us that God is the creator of every people and every nation. Though we may come from different backgrounds, speak different languages, and live in different parts of the world, we share a common humanity and a common creator. Today we celebrate God's love for all people. We pray for Haiti, we pray for the nations, and we remember that we are one human family under God's loving care. Let's pray, family. Heavenly Father, we honor you as the creator of all people and the Lord of all nations. Thank you for the beauty of diversity among cultures, languages, and people. Thank you that every person is created in your image and deeply loved by you. Thank you for your plan to unite people through your love and grace. Father, we embrace your desire for unity, respect, and understanding among people. Help us see one another through your eyes. Teach us to celebrate our differences while recognizing our shared humanity. Help Haiti become a testimony of unity, compassion, and love. Lord, please bless Haiti and bless her children and bless all nations. Help people treat one another with dignity, kindness, and respect. Strengthen relationships among families, communities, and areas. Break down barriers of prejudice, hatred, division, and misunderstanding. Help us become peacemakers and bridge builders in our homes, community, church, and the entire Haiti as a nation. We pray for Haitian throughout the world. May they be ambassadors of faith, hope, compassion, peace, and unity wherever they live. Strengthen the bonds between Haiti and her diaspora. Help Haitian work together for the good of future generations. May Haiti be known for love, resilience, generosity, and faith. May your love unite hearts across every generation and every community. Father, forgive us for prejudice, division, indifference, pride, judgment, and selfishness. Forgive us when we have failed
to love others as you have loved us. Today, we release resentment, bitterness, fear, misunderstanding, and every spirit of division into your hands. Teach us to walk in love and humility. Lord, we trust that your purposes for Haiti and for the nations will prevail. Thank you that your kingdom includes people from every tribe, language, and nations. We rejoice in knowing that your love extends to all people and that your plan for humanity is good. Thank you for making us one family under your care. Today, we declare in the mighty name of Jesus Christ that Haiti is united in love. Every person is created in God's image. God's love is healing divisions. Respect and understanding are growing among people. Haiti will be a blessing to the nations. Haitians throughout the world are ambassadors of faith, hope, and unity. Love is stronger than division. Future generation will walk in unity and purpose. God's kingdom is advancing throughout the earth. In the mighty name of Jesus Christ, we pray. Amen. From one man, he has made every nationality to live over the whole earth. Acts chapter 17, verse 26. Thank you for joining day 22 of Haiti Prays and Rises. Until tomorrow's God's willing, keep praying boldly, keep believing boldly, and keep shining brightly. Haiti Prays, Haiti Rises, God leads. We go forward from grace to greater glory.